Ua, tsov tom twg hlawv siab rau kuv txhais ko taw na? Yeej cov nyuag ntsej muag pw ntawm ko xwb ntag los mas. Yog lauj, cov hluas nkauj rov qab los lawm lauj, zoo siab. Ua, lawv los lawm tiag lauj. Tij laug, puas muaj ib zaj tswv yim twg peb mus tham tau lawv mas? Haj yam muaj los mas, peb sib tham pab hwv huam mus tham thiaj li tau lawm, tiam sis peb yuav hlawv xyab hlawv ntawv txiv thiaj li leej. Cov niag cov mus, los tom no, koj yog ib tug neeg ncaj ncees heev, kuv mam li qhia koj tham hluas nkauj. Kuv. Tij laug, tij laug, txhob hais lus mas. Tij laug, kuv tsis paub yuav ua cas, ntshe kuv yuav rov qab. Koj rov qab ua dab tsi mas? Mus kuv mam qhia koj na. Pom pom kiag, pom tus kuv hlub os. Kuv yuav siv khawv koob hwj huaj txuj ci nkag rau hauv. Koj nyob qhov no, koj zov kuv lub cev zoo zoo, koj txhob mus qhov twg na. Khawv bu na sa, khawv bu na sa. Khawv koob hwj huaj zoo li cas? Muab yus tus plig yees rau lwm yam nrog lawv mus xwb. Noog nas qhib, noog nas qhib. Txheeb leej txheeb nraug nrawm nruab nroos maj maj tsuag tsuag kuv yuav mus khaws. Niam laus, puas hnov xov xwm txog poj dab? Kuv tsis hnov xov xwm txog poj dab ntev los lawm. Los. Me paj, sawv daws txaus nreeg. Kuv soj ntsuam dab lub hnub qub tom txwv txawv txav lawm ntau, yog li lub qab yooj yim no yuav ntsib teeb meem. Teeb meem? Tab sis mlom kub tus muaj hwj chim yuav tshwm sim los pab. Xib fwb, kuv tsis to taub. Nej tus kheej yuav tau tsum mus tshawb nrhiav ntawm fab les los nyeem thiaj yuav to taub zaj kuv hais los no. Peb tus kheej mus tshawb nrhiav. Xib fwb, peb yuav li cas mus nrhiav tau? Nyob hauv phau ntawv fab les lus txooj, thov kom nej txhua tus sab feej. Xib fwb mus lawm os. Xib fwb, xib fwb. Xib fwb. Niam laus, peb yuav li cas? Yuav li cas? Peb yuav tau mus twm ntawv ntxiv tso. Ua cas? Tsis muaj dab tsi, niag kab xwb os. Kuv mob tag npaum li. Peb yuav tau mus da dej tso na. Mus los. Da dej, chav da dej nyob qhov twg li? Chav da dej nyob tom no ntag, mus nrhiav seb. Ab, Tham Yij, koj puas xav rov qab yuav txiv? Txhob hais txog los. Kuv paub, yog hais tias koj tsis yuav txiv ua ntej lub 7 hlis ntuj hnub tim 15, yuav ua cas rau kuv? Cia me tsam mam tham. Cia kuv da dej ua ntej tso. Zoo siab zaum no kuv nrhiav tau li chav da dej lawm tiag. Kuv mus khiav nkaus ua ntej tso. Nws los txog mas tsis muaj kev haum xeeb li, nws tus txiv khiav lawm, tsis kam yuav nws, nws cia li rov qab los tsev xwb. Hauv ntiaj teb no yog hais tias muaj tej yam zoo no tshwm sim rau kuv ntshe kuv yeem tuag kiag xwb. Es vim li cas koj muab kuv txoj phuam lawm na? Yeej yog koj txoj los mas, txij thaum koj tsis nyob lawm twb yog kuv txoj los, leej twg yuav paub hais tias koj los lawm na? Tham Yij, koj tseem cia nws ua ntawd rau koj thiab los? Tau kiag. Muab kuv txoj phuam los rau kuv. Kuv txoj na, kuv txoj na, kuv txoj na. Txhob na, muab rau kuv, muab los na, txhob los na, txhob na, muab los na, txhob los na, txhob los na. Tsawg Sawm, tsis muaj leej twg tau. Yog cas nej tsis sib qiv lauj? Txhob hais lus nrov nrov lawm. Hau, plhov lub ntawd. Plhov lub dua twg lawm ne? Nyob zoo, kuv yog Theem tus hlub koj. Tsis muaj txiv neej na. Koj txhob dag, kuv hnov koj nrog txiv neej tham. Tsis muaj txiv neej nyob no li, nej ntsuas dag heev mas. Ua, tij laug, tij laug, koj ua li cas lawm os? Ua cas koj pov kuv rau hauv dej? Koj mas. Ua, zoo nkauj ua luaj. Cas koj tsis mloog lus li? Niam laus, ua cas koj lam nrog plhov lub sib tham? Tsis yog, kuv hu nkauj xwb os. Puas kam qiv plhov lub rau kuv? Tsis kam, lub no koj siv tsis tau. Peb yuav tsum sib qiv, vim li cas koj tsis pub rau peb siv li na? Kuv hais tias tsis kam tsis kam xwb. Koj xav tias koj yog leej twg na? Muab los rau kuv. Tsis kam tsis kam. Muab rau kuv. Tsis tsuag. Na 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 na, muab los rau kuv. Xav tau ces los muab. Tsis pub peb siv peb dag tas lawm. Koj muaj dab tsi tso kuv maj luaj. Zoo kawg, tej hu huaj khawv koob no tseem ua hauj lwm zoo kawg. Rov qab los lawm, khib nkaus tso. No yog qhov tseeb ntawm kev tag npog uas. Niam laus, peb yuav ua li cas? Peb yuav tau mus ntsib lawv tus thawj coj. Ua cas lam los pw dog dig tej no ne? Ua cas tsw nplaum ntxias li ne? Ntshe yog nws siv hwv huaj khawv koob yees sib mus tham hluas nkauj lawm ho. Koj ces xeev los, xeev los, xeev kiag los, xeev los. Ntshai nws yuav tsis xeev rov qab los lawm, kuv yuav tau ntxiv me ntsis hwv huaj rau tso seb. Sawv na, sawv, sawv, sawv na, koj puas hnov, koj puas hnov, sawv na, sawv na, sawv na, sawv na. Xib fwb, xib fwb, xib fwb, xib fwb, xib fwb. Hnov lawm mas xeev lawm. Koj ua li cas? Leej twg ntaus kuv? Tsis muaj leej twg li os. Leej twg ntaus kuv tiag tiag hos? Koj puas pom, koj puas paub? Ntuj, Paj, lig heev lawm. Tav no nej tseem pheej yuav mus dab tsi? Kuv los mas. Niam laus, txhob nrog nws hais txog koj tej paum. Nyob zoo, nyob zoo os. Ua dab tsi li koj na? Xib fwb na. Peb tab tom kho kev sib haum xeeb. Thawj xib fwb, koj niag theem nkag rau peb chav da dej peb ntes tau nws lawm, koj yuav hais li cas? Yooj yim, muab lub thoob ntawm nej los rau kuv ces hauj lwm tiav. Peb yuav lam mus kam na, nws nkag los rau peb chav da dej yuav tsum muab nws kaw rau lub hlis kom nws zeem kiag. Ua, ntes rau nws dhau lawm. Txoj kev tuaj nyiag deev luag tej li no yuav tsum muab nws hlawv ua tshauv kiag xwb. Yeeb, koj xav li cas? Peb tsis txhob siab phem, muab nws sam kiag xwb los mas. Ua li koj hais. Koj nyob twj ywm, koj cia li saib xwb os. Hmo no peb yuav tau kawm txog kev ua tshuaj, thiab cov tshuaj yuav tshwm sim los ntawm lub fwj fwv fuaj, thiab tus zov yuav pom ua zaim ntug muag. Tus zov ntawd yuav tsum muaj tswv yim heev. Sawv los saib, neeg tub nkeeg xav hais tias yog leej twg no? Xib fwb, yog kuv xwb os. Hais tsis yog koj xwb las. Xib fwb, hauv no ces muaj zais ntug muag ntau heev lauj. Zoo kawg, koj yog tus zov, nco ntsoov koj tsis txhob hais lus os. Yog cov tshuaj tsis muaj kuab, kuv muab koj teem txim. Kav tsij los mus, yuav mus xyaum khawv koob hwm huaj yees siv. Cov tshuaj no ua rau yus tsaug zog kawg hos. Zoo los? Nej rov qab yuam kuv zov dua. Qhov twg los kom kuv, qhov twg los yuam rau kuv. Ua cas ncho pa luaj li lawm? Niam ntsej muag twg tuaj?